Mon bâdâ dhi'-andhi'en kaulâ bân sampèyan, saè ghânèka pèkkèran, saè ghânèka dhunnya, saè ghânèka bhâdhân, saè ora', saè pamangghi. Dhu ternyata èkabhuto bân orèng, sokkorè, Pak. Sokkorè, mon bâdâ bagian dari hidup kita panèka èkabhuto bân orèng, sokkorè, sanaossa ca'na napso, abâ' nèka èco-koco. Kaulâ serrèng mator, opama kaulâ andi' mobil, tatangghâ tadâ' sè andi'â mobil, kèng padâ bhuto kakabbhi ka mobil. Kaulâ ta' patè bhuto, kèng kaulâ andi'. Bâdâ orèng cè' bhutona kèng ta' andi', èangghuy malolo bân tatangghâ. Sè kaulâ pas ngoca', "Nyaman, engko' sè mellè, orèng sè ngangghuy." Yâ, rèya ko' dhâddhi tokang ngettap, Bu. Oli pèra' rèya. 3.000 tomo tadâ' rèya, 3.000 meter, 3.000 kilometer rèya. Bilâ ollè 2 bulân ngettap. Abâ' pèra' èangghuy ka kantor. Ka kantor 5 meter pèra' jhâuna. Opama bânnè 5 kilo, pas 5 meter opama. Iyâ, co-koco jârèya bâ'ân. Sè majâr pajhegghâ bâ'ân. Sè ngettap olina bâ'ân. Sè la bâriyâ tao ngènjhâm pèra'. Bensin ta' toman atamba, terros ngorangè sajân. Sokkorè. Orèng sè amanfaat, jhâ' dimanfaatkan bân orèng, Pak. Nyamana bermanfaat. Kèng can napso, èco-koco can napso. Pas sadar, "Ah, ma' engko' rè katon èkaman-nyaman bân orèng." Orèng sè jhât nyaman, jhât èkaman-nyaman bân orèng. Orèng sè amanfaat, jhât dimanfaatkan, Pak. "Bu, ma' engko' rè katon dimanfaatkan." Bersyukurlah mon kaulâ bân sampèyan ghi' dimanfaatkan oleh orang lain. Tèmbhâng dhâddhi rombu. Ka'dinto parpangghiyân perdana saamponna bulân soccè Ramadan. Malar mandhâr ibâdâ kaulâ ajunan sadhâjâ salanjhângnga bulân powasa Ramadan katarèma'a dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân samporna. Bân moghâ-moghâ dhusa kaulâ ajunan sadhâjâ èsapora'a bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mandhâr-mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ omor èpadâpa'a polè bân Ghustè Allah dâ' ka bulân powasa Ramadan sè bhâkal dâteng. Secara tradisi, biyasana bâdâ istilah halal bihalal. Abdhina mator jhâ' ka'dinto tradisi, karna halal bihalal ta' osa sarè hadissa jhâ' tadâ'. Ta' osa napa polè èsarèya Qur'anna, tadâ'. Kan abdhina mator, halal bihalal panèka tidak ditemukan neng è dâlem Kamus Besar Bahasa Arab, tadâ'. Sè bâdâ neng è Kamus Besar Bahasa Indonesia, bâdâ halal bihalal. Karena memang tradisi. Saèngghâna sabâgiyân tan-tarètan ka'dinto ta' kasokan kalabân istilah halal bihalal. Èssèna halal bihalal jhungghun tè nyo'on sapora. Bâdâ sè ta' endâ' ka istilah halal bihalal, ghi tèghâl. Kèng jhungghun tè nyo'on sapora, oh, dalilnya jelas, Pak. Minta Quran, minta hadis, sampèyan car-kalacèr. Èssèna di dalamnya adalah jhungghun tè nyo'on sapora. Èghâbây momentum pa'-reppa'an Idul Fitri. Sabâgiyân bâdâ sè ta' kasokan ka istilah halal bihalal. Dhâddhi bânnè ta' endâ' ka jhungghun tè nyo'on saporana, bhunten. Ta' endâ' ka halal bihalal la. Dinah, poko' endâ' jhungghun tè nyo'on sapora. Mon kèng pèra' istilah panèka. Ta' osa tokaran polana bân ghânèka. "Assalamualaikum, assalamualaikum," bâdâ sè asalaman. Sè endâ', yâ atorè, sè ta' endâ', dinah. Cè' pèra' urusanna salaman, yâ. Ta' osa tokaran polana ghânèka. Bahwa ghânèka tidak pernah diajarkan bân Ghustè Kanjeng Nabi. Tidak semua kebiasaan kita itu diajarkan dan dicontohkan oleh Nabi. Bhunten, yang penting jangan sampai bertentangan bân ponapa sè dhâddhi atoranna Quran bân hadis, itu saja. Ponapa polè ghi' bâdâ landasan èpetthèk diambil ibaratnya dari Quran bân hadis ka'dinto ghi' kèngèng. Namong sè ka'dinto pada intinya, tan-tarètan sadhâjâ, manossa nèka macem tello'. "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsih." Bâdâ orèng sè jhât memang saamponna èkabâlâ jhâlânna sowarghâ ya' dâ' bârâ', jhâlânna naraka dâ' tèmor. Secara terang-terangan dia memilih dâ' tèmor. Bâdâ orèng nga' nèka, Pak. Ngaghâ èkabâlâ èssèna pangajiân dhika-dhika panèka. Ayo dâ' bârâ', dhu mala dâ' tèmor. Ta' osa pegghel. Nèka jhât pon konè nga' nèka. Bân Quran sudah menyampaikan itu sejak dulu. Ghânèka nyamana zalimun li nafsih. Dhâlim ka abâ'na dhibi'. Allah panèka ta' toman berkurang kowasana karna èssèna pangajiân ta' ètoro', tidak. Bâdâ sè muqtasid, ghung-tangghung kora. Ghi. Katon èngghiyâ, katon entenna, katon. Dhâddhi, bâdâ sè jhât ghung-tangghung, Pak. Dina. Jhâ' bâdâ dhâddhi sakè' atè ka kaulâ bân sampèyan. Nga-satengnga, kora. Ghung-tangghung. Artèna, sè ta' hadir katon ta' nyaman, kora. Hadir kèng bânnè karana abâ' ongghu-ongghu niat hadir. Ko bâdâ pangajiân, ko bâdâ napa, segala macem. Ngompaghi ta' ngompaghi, kadhâng bânnè kèng karana abâ' ongghu-ongghu merasa terpanggil karena Allah. Kèng karena abâ'na panèka ta' nyaman ka tatangghâ, ko ini, ko itu. Bâdâ sè sabiqun bil khairat. Lha, nèka. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan ongghu-ongghu tamaso' dâ' ka rèng-orèng sè terakhir nèka, Pak, sabiqun bil khairat. Abâ'na merasa harus berada di depan. Abâ'na merasa kodhu anèka betul-betul paparèng sè tadâ' bhândhingnga dâri Ghustè Allah. Poko'en engko' kodhu bâdâ sof neng è adâ' kodhu. Jarang orèng nga' nèka, Pak. Èngghi. Mon sè nga-satengnga dhiyâ dina kan poko' abhâjâng. Makè ta' neng masjid kan poko' abhâjâng. Kaulâ kabâtèr. Kaulâ kabâtèr. Yâ dina kan sè penting. Ya, mon ngangghuy sè penting, Pak. Kèng sènga' ta' osa dhâddhi sakè'en atè ka kaulâ bân sampèyan. Sènga'. Mon kaulâ bân sampèyan nèka ternyata binareng ka aghâma, cè' ta' adâ. Poko'en ko' ta' lè neng sofan nomer 2, kodhu bâdâ neng sofan pertama. Sokkorè bhâi, ta' osa anilai jhubâ' ka sofan sè bâdâ nomer 2. Jangan. Ngastètè, Pak. Mon kaulâ bân sampèyan èparèngè kenceng bân Ghustè Allah, iman sè ta' apowasa'a Syawal, jhâ' sampè' abâ' aromasa lebbi bhâghus bân nyalè ka orèng sè ta' apowasa Syawal. Jangan. Bângo' sokkorè ka Ghustè Allah. Alhamdulillah. Èpamettèr parasaan bân ajunan, Ghustè, kaangghuy cè' kencengnga sè apowasa Syawal. Bân ta' osa anilai jhubâ' dâ' ka orèng sè ta' apowasa Syawal. Arè, apa ta' pèra' ko'-roko'an, misalla. Jangan, Pak. Jangan, sudahlah. Cè' ampon bâdâ lambâ' ghânèka. Bâdâ lambâ' ghânèka pon enga' ghânèka. Dhâddhi ngèrèng kaulâ bân ajunan bângo' pènta ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan ta' èparèngana kendor mon urusan aghâma. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajhârraghi du'a ka kaulâ bân ajunan, "Wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina." Jhâ' sakèng paghâmpang, "Ya Allah, mon kèng kaulâ ècapo'a musibâ, Ghustè, jhâ' sabâ' ka musibâ aghâma." Musibâ nèka, Pak. Orèng ènthèng asolat, musibâ nèka. Èngghi. Bâdâ pangajiyân kèng ta' endâ' ngèdhingaghina, musibâ rajâ nèka. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' sadar, ta'. Mon musibâna kè' cèthak, anèka bisa madâteng ghânjhârân, poko' sabbhâri. Kèng mon musibâ ènthèng ka solat, musibâ ènthèng ka pangajiyân, èsabbhâri, ollè naraka ghânèka. Jhâ-jâgâ-jâgâ'ân. Mèlana pas Ghustè Kanjeng Nabi ngajhârraghi, "Ya Allah, mon kèng ècapo'a musibâ, moghâ bânnè ècapo'a musibâ aghâma." Mon pas aghâma sè ècapo' karosaghân, Pa', nèka ngèbâ'â kapalangan sè rajâ ka kaulâ bân sampèyan. Èngghi. Mon kèng urusan sè ca'na kaulâ, musibâ dhunnya, èsabbhâri laju, pasra'aghi ka Ghustè Allah laju. Pasra bân sabbhârâ abâ' attas musibâ dhunnya panèka bhâkal madhâteng ghânjhârân bân ridhâna Allah. Ècapo' musibâ bhâdhân èsabbhâri, madhâtengnga ghânjhârân dhâri Allah. Ècalè bân orèng èsabbhâri, nèka madhâtengnga ghânjhârân dhâri Allah. Kèng mon abâ' kendor ka aghâma, èsabbhâri, tompes aghâmana kaulâ bân sampèyan, Pa'. Jangan pernah bersabar, artèna sè èkoca' bersabar panèka dibiarkan begitu saja. Ma' engko' rè katon mamolan ta' patè kenceng, ma' biyasana ri'-bâri' molana atahajjud, ma' satèya katon cè' ta' kencengnga. Jangan dibiarkan, Pa'. Dhuli nyarè cara, bârâmma cara sè mangkadhâ polè setrum nèka. Èngghi, asolat ampon lebburan neng è budi bhândhing-bhândhing è adâ', ngastètè. Hati-hati. Èngghi, nyombhâng, misalla. Katon mamolan berrâ' ka peran, oh, hati-hati. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Pangajiyân, jân pas neng è bun-budi neng è jhâuna, hati-hati. Sènga' kèng jhât ta' patè niyat nèka sè èkamaksod. Bâdâ dina ko' ngèdingngaghi dhâri roma bi'. Apa jhâ' rèng padâ bhâi? Sowara ya padâ dâpa' dâ' enna'. Ngastètè, Pa'. Ngastètè. Jangan-jangan nèka bâgiyân dhâri musibah panèka. Apa kan? Pangajiyân intina rè kan poko' ètoro'. Lah, bilâ ngoca' intina ghânèka para' ta' ngajhi ghânèka, pon. Oke. Apa polè pas ngoca' nèng? Iyâ kan ngajhi lèbât YouTube, padâ bhâi. Èngghi mon sè bâdâ neng è Jhâbâ, korang. Ngajhi lèbât YouTube. Sè tager bâdâ neng è Jhâbâ nè Pamekasan, nè Sampang, Bhângkalan ngajhi lèbât YouTube. Kèng mon tatangghâ sekitar nèka palor mècè' YouTube. Ngastètè, nèka bâgiyân dhâri musibah panèka. Èngghi. Èngghi, tamaso' musibah hadir ka pangajiyân, kèng pèkkèran ta' noro' ngajhi bân parasaan nèka. Anèka musibah kèya nèka. Musibah kèya. Bâdâ orèng sè taker cè' terrona ngajhiyâ, èngghi. Taker parlo èsettèl YouTube, èsabâ' neng è din kompor, pa'-roppa'an ngèra' bhâbâng, pa'-roppa'an aghureng tellor, sambi ngèdingngaghi pangajiyân. Dhâri sakèng terrona abâ' sè ngajhiyâ. Dhu ma' bâdâ orèng jhât pon èdâpa'è sowarana pangajiyân, kèng ta' kenceng sè ngèdingngaghi, nèka kan musibah rajâ nèka. Tapè sènga', mon abâ' apangghi bân kasala'anna orèng laèn, sè abâ' ternyata èparèngè salamet bân Allah dhâri kasala'an panèka, ta' osa nyalè ka kasala'anna orèng. Bângo' sokkorè ka Allah, "Alhamdulillah, Ghustè. Abâ' makè budhu èparèngè tako' sè alakowa kasala'an dhân padâna kasala'anna orèng. Moghâ-moghâ èpapagghuna neng è jhâlân sè lerres bân ajunan." Bân tan-tarètan ka-tatangghâ rèng-orèng sè ghi' dhâlem kasala'an ka'dinto moghâ dhuli parèngna pètodhu bân ajunan kaangghuy lerres. Anèka ollè ghânjhârân, Pa'. Kèng mon aprasangka jhubâ', mala nyalè jhubâ' ka kajhubâ'ânna orèng, anèka makè jellès-jellèsan jhubâ', jelas bahwa panèka bukan sesuatu yang baik. Sudahlah, urusan panèka. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan sajhâng-lanjhângnga panèka kèngènga pètodhu sè lerres dhâri Ghustè Allah. Lah, jhât teppa' ka bab panèka. Bab menyegerakan melakukan kebagusan. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Badiru bil a'mal." Jangan menunda-nunda kabhâghusân. Mon jhât bâdâ kasempatan kaangghuy malakukan kabhâghusân, bâ'ân apa sè èantossaghi, can Kanjeng Nabi? Dhâddhiyâghi setiap kasempatan sè tèbâ ka abâ' ka'dinto sebagai undangan dhâri Ghustè Allah. Dhâddhi mon pon lèbât neng sèttong jhâlân, neng-oneng pas bâdâ amal-amal, angghep nèka sebagai undangan dâri Ghustè Allah, jhâ' kaulâ bân ajunan nèka pa'-reppa'an èonjhâng untuk melakukan kebaikan. Èngghi, jhâ' ghi' sampè', "Iyâ, jhâ' rèng lagghuna lèbâdhâ polè." Oh, lagghuna, lagghuna. Tapè jhâ' rèng jhâ' tatangghâ amal bânnè, èko tatangghâ ta' tatangghâ. Napa polè jhâ' tatangghâ? Urusan lagghuna, lagghuna. Wah, kellar sabbhân arè. Wah, mon jhât kellar. Anapa? Wah, sabbhân arè, wah. Ma' bhân arè, tello kalè saarè mon jhât kellar, yâ atorè, Pak. Dhâddhi mon kèng, mon pas taker bhân arè nèka napso nèka sè abhânta pon. Ghi, dâ'-tadâ' bân sè èbâghi ka amal nèka so'-soso' èbuwân ghuru ma'. Bu, ma' ta' kèng pojhur, Pak. Mon kèng pas ternyata kaulâ bân ajunan apolong bân orèng sè jhât kaulâ bân sampèyan bisa amanfaat ka orèng panèka, anèka kan berarti Ghustè Allah nyabâ' kaulâ bân sampèyan ka sèttong kennengngan sè jhât kaulâ bân sampèyan dhâddhi lebbi semma' ka Allah. Kaulâ serrèng mator, opama kaulâ andi' mobil, tatangghâ tadâ' sè andi'â mobil, kèng padâ bhuto kakabbhi ka mobil. Kaulâ ta' patè bhuto, kèng kaulâ andi'. Bâdâ orèng cè' bhutona kèng ta' andi', èangghuy malolo bân tatangghâ. Sè kaulâ pas ngoca', "Nyaman, engko' sè mellè, orèng sè ngangghuy." Yâ, rèya ko' dhâddhi tokang ngettap, Bu. Oli pèra' rèya. 3.000 tomo tadâ' rèya, 3.000 meter, 3.000 kilometer rèya. Bilâ ollè 2 bulân ngettap. Abâ' pèra' èangghuy ka kantor, ka kantor 5 meter pèra' jhâuna, opama bânnè 5 kilo apa 5 meter opama. Mon bâdâ dhi'-andhi'en kaulâ bân sampèyan, saè ghânèka pèkkèran, saè ghânèka dhunnya, saè ghânèka bhâdhân, saè ora', saè pamangghi, dhu ternyata èkabhuto bân orèng, sokkorè, Pak. Sokkorè, mon bâdâ bagian dari hidup kita panèka èkabhuto bân orèng, sokkorè, sanaossa ca'na napso, abâ' nèka èco-koco. Iyâ, èco-koco jârèya bâ'en. Sè majâr pajhegghâ bâ'en. Sè ngettap olina bâ'en. Sè la bâriyâ tao ngènjhâm pèra'. Bensin ta' toman atamba, terros ngorangè sajân. Sokkorè. Orèng sè amanfaat, jhât dimanfaatkan bân orèng, Pak. Nyamana bermanfaat. Kèng can napso, èco-koco can napso. Pas sadar, "Ah, ma' engko' rè katon èkaman-nyaman bân orèng." Orèng sè jhât nyaman, jhât èkaman-nyaman bân orèng. Orèng sè amanfaat, jhât dimanfaatkan, Pak. Bu, ma' engko' rè katon dimanfaatkan. Bersyukurlah mon kaulâ bân sampèyan ghi' dimanfaatkan oleh orang lain. Tèmbhâng dhâddhi rombu. Rombu nèka berarti pon ta' ètemmo cè' sabâ nèng è kamma, kecuali nèng è TPA, tempat pembuangan akhir. Alias yobbhâr, Pak. Badiru bil a'mal, mon nemmo kasempadhân bâ'en untuk melakukan kebaikan, segerakan. Tapè nèka jhât ghâmpang oca'na pèra', Pak, ghi. Nèka ghâmpang oca'na nèka pèra'. Bilâ dâpa'-dâpa' kadhâng ta' dhuli, tang. Fitanan ka qita'il lailil mudhlim, yusbihur rajul mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Jhâ' sakèng pajellas dhâbu panèka. Karna fitnah rèya, musibah rèya, tèbâ ka sèngko' bân bâ'en, arèya dhân padâna cellengnga malem, can Ghustè Kanjeng Nabi. Padâ bân celleng bân pettengnga malem musibah panèka. Orèng mukmin, orèng awam kadhâng ta' tao sè kemma sè bhâghus, sè kemma sè jhubâ'. Bisa-bisa orèng ghu-lagghu beriman ka Ghustè Allah, lem-malem kafir. Sabhâligghâ bisa-bisa ghu-lagghu kafir, lem-malem beriman, karna betul-betul ta' ètemmo odi' engko' bân bâ'en jhâ' sakèng pajellas. Anapa polè ka orèng awam, Pak? Poko'en bilâ pon akalambhi ghântheng, asarong bhâghus, ghi. Ampon lejju'-tojju', nondhu' dhâk-dhâkan, teppa' ghânèka pon ka orèng awam. Padahal, nyo'on sapora. Palèng èkaceremmet, ghi. Allah palèng ta' senneng dâ' ka rèng-orèng kalambhina akalambhi padâ bân para nabbhi, kèng lakona alalakon padâ bân sètan. Sènga' teppa' ka kaulâ bân sampèyan nèka, Pa'. Bilâ kadhung neng è masjid, katon padâ'â bân orèng wali sakalè bilâ bâdâ neng è masjid. Tapè bilâ dâpa' ka compo', paha lebbiyân bân rèng-ghârângan sakalè. Sènga' teppa' ka kaulâ bân sampèyan. Aghântengan kalambhina èbhândhing bân lalakonna. Ngastètè, ngastètè. Tapè sè ca'na ghellâ' ta' ollè pegghellân. Ta' ollè pegghellân. "Yabi'u dinahu bi'ardin minad dunya." Aghâmana èporop dhunnya. Aghâmana èporop dhunnya. Ah, mon nèka katon dâpa' ka kabbhi nèka, Pa'. Dâpa' ka kabbhi mon nèka katon. Èngghi. Aghâmana èporop ka dhunnya nèka katon dâpa' ka kabbhi mangkèn. Katon jhât kala ongghu ka dhunnya kaulâ bân sampèyan. Padahal jhâ' sakènga bisa, dhunnya panèka sè dhâddhiyâ lantaran ollè akhèrat. Bânnè akhèrat èghâbây cara modus kaangghuy madâteng dhunnya. Hati-hati, ghi' kong-langkong cem-macemma ghulâ nèka. Tamaso' kaulâ nèka èman ka'dimman mator, Pa'. Masjid nèka ta' bhuto ghântheng. Masjid nèka ta' bhuto mewah. Masjid nèka bhuto kompak, Pa'. Tenga' lè. Karna kadhâng bâdâ masjid takèr ngabi' em-eman, bro. Em-eman ghellâ' masjid. Sè èkarjâi urusan sè tadâ' hubunganna bân masjid. È ka'emma mon urusan neng è dhisaan, kajhâbhâ jhât pon rèng andi' pèssè. Anèka sè èkamaksod ghi' mènta, ghuru. Amal, amal. Urus-urus amal èghâbây okèran beberapa. Kaulâ ta' setuju ghânèka, bhunten. Kaulâ pribadi nèka, kaulâ sè ta' setuju. Urusan bâdâ orèng yang membenarkan, ya, atorè. Kaulâ tidak akan berdalih tentang agama. Enga' nèka masjid sedheng nèka pon. Selesai pon. Ta' usah terlalu ini bân itu napa segala. Karena kadhâng abâ' kala ongghu ka dhunnya, Pa'. Mon ta' kala ka dhunnya kadhâng kala ka ana'. Sènga', dhunnya bân ana' jhât ujian dâri Allah. "Amwalukum wa auladukum fitnah." Ujian, dhunnya bân ana' ujian. Conto, kaulâ serrèng mator. Ana' amit nèngghu orkes. "Pa, engko' bâk malem dhâggi'." "Dâ'emma, Cong, ma' bâk malem?" "Bâdâ orkes ko' terro nèngghu sakejjhâ' bânnya' kajâ." Pas sampèyan posang. "Bâdâ sangona, bân?" "Kala èbâghi." Nyo'on sapora, Pa'. Sampèyan panèka pangèngèddhâ neng è compo', makè abhâjâng Isya neng è compo', èyaterrè dhusana orkes. Karna sampèyan nèka noro' nyangowè. Ongghuwân nèka jân. Mèlana, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum." Sabâgiyân binè, sabâgiyân ana', mon tapalang, dhâddhiyâ mosona bâ'na can Ghustè Allah. Nèngghu orkes, èsangowè. Dinah ma' sampèyan abhâjâng Isya, napa polè dâpa'an ka orkes pas mabu', mèlo bân dhusana mabu'na sampèyan. Karenanya, jhâ' beralasan kèng karna nèser ka ana'. Ampon, ana' panèka tètèpan dâri Ghustè Allah, ma'lè dhâddhi carana kaulâ bân sampèyan ghâmpang maso' ka sowarghâ, bânnè ma'lè ngajhâk ka naraka. Mon sakèrana kalabân nèser ka ana' kaulâ bân sampèyan maso' ka naraka, bhungo' jhâ' ka nèserrè ana'na, Pa'. Karna ana' ta' kèra nèser ka kaulâ bân sampèyan lagghuna sadhumalem. Kaulâ bân sampèyan ta' ollè berdalil, kaulâ nèser ka ana', Ghustè, adâ'. Ghu'-lagghu', "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih." Ghu'-lagghu' è ajunanna Allah bâng-sèbâng. Hati-hati. Kèng jhât uji'na kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, mon pon ana' ta' jâgâ sobbhu, jâgâi. Bu, ta' onèng, kè. Nèka pon mondhuk, ya, takèr 12 taon, kèng sobbhuna pagghun èmo' jâgâi. Oh, pagghun jâgâi, Pa'. Anèka sabbhân arè kaulâ jâgâi, kè jâgâi, Pa', pagghun. Marè jâgâi tèdung polè ternyata. Yâ jâgâi polè. Ajhât lakona rèng seppo nèka. Anèka jhât pon berkali-kali kaulâ makè èjâgâi. Èpaènga' pagghun, paènga' polè. Tapè paènga' lako jhât, èngghi pagghun. Mon pon tello kalè paènga', pagghun ta' endâ' toro' oca'. Bârâmma? Yâ paènga' polè, jhâ' pèra' maènga'. Sederhana. Ta' osa pegghel karna ghârâ-ghârâ kaulâ bân sampèyan maènga', ta' ètoro'. Dinah jhâ' èng tugas kaulâ bân sampèyan, maènga'. Marè èpaènga' pagghun ta' enga', paènga' polè. Sederhana urusanna. Pokok mon orèng pegghellân nèka, jhâ' ta' dhuli tatemmo bân jembhâr rèng pegghellân nèka, Pak. Èngghi. Ngodi'i korè', jhâ', ta' dhuli odi', pel-pellaghi korè'na, Pak. Ghi ghemmet bân rè'-korè'na, Pak. Usaha mellè polè, Pak. Jhâ' ta' bisa rèng pegghellân nèka, tan. Atokar-atokar bân binè, HP bhântèng, ceplas. Rè'-marè'na èkèbâ èpateppa' dhibi'. Ini kan tadâ' lakon. Pokok orèng pegghellân nèka. Ta' dhuli tatemmo bân jembhâr orèng pegghellân nèka. Èngghi, kadhâng pegghel atokara bân ana'. Allah, bân ana' atokara. Ma' tadâ' parlona, sètan bilâ kadhung nyono' ka dhâdhâna kaulâ bân sampèyan panèka. Ta' onèng jhâ' ana' ètokarè. Allah, kaulâ maca ghellâ'. Ghellâ' nèka. Nè'-binè' aparèng onèng ka dhân kaulâ. Nèka apa? Bâdâ kabhâr yang mengagetkan. Nyo'on sapora, Pak. Nèka carètana bâdâ na'-kana', bâdâ ana'. Bânnya' abin ka pèssè. Bânnya' abin ka pèssè. Sel sanèka. Maghâdhi sapèdana rèng seppona ta' la-bâlâ. Paghâdhi, Pak, ghi bânnè maghâdhina nyamana. Sambi' sè ngala' ghâdhi neng ghighi, yâ. Mon jhâ' ta' ghenna' rat-sorat bân bânnè andin, ma' endâ' can ghulâ neng è pèkkè. Rè-marèna panèka, karna pon èpangghi jhâ' ana'na sè maghâdhi ètebbhus bân rèng seppona. Rèng seppona seppo, pon. Selama proses perjalanan dâri nebbhus ka compo'na panèka, rèng seppona aparèng bhâbhulângan mungkin sambi aghir-ghighir. "Bâ'en rèya molaè ta' toman ngèbâ senneng ka engko', jâ. Bâ'en rèya ta' toman ngèbâ bhâghus, jâ. Arèya èpatadâ' bâ'en, arowa èpatadâ' bâ'en. Apa mara? Bâ'en kèng apa kareppa?" Oh, mungkin pegghel ana'na bâgi. Èpaènga' rèng seppo, bânnè aromasa jâ' sala, mala pegghel. Nyo'on sapora, Pak. Èsèngkor rèng seppo. Èsèngkor robbhu, Pak. Ghâgghâr ka bâbâ, sèrana panèka teppa' ka aspal. Matè, Pak. Èngghi. Anèka, nè. Bilâ pon kadhung tatotobhâ. Mèlana can Ghustè Allah, "Innaka lan tahdi man ahbabta." Rasul, bâ'en rèya makè nabbhi, bâ'en rèya makè utusan, bâ'en ta' bisa nantowaghi sèttong orèng rèya ollèya pètodhu apa enjâ'. Ndak bisa. Ta' bisa, jâ. Sè nantowaghi ollè pètodhu apa enjâ' rè engko'. Lalakonna bâ'en madâpa'. Nyatana Rasulullah majâdhi'in dhibi' ta' toro', Pak. Sudahlah, dhâddhi makè maènga ka ana', jangan berlebihan sè sakè', kèr-pèkkèr ghâllu. Bânnè ta' ollè masènga' ka ana'. Kèng paènga'an ka'dinto manabi bisa sè ètoro'a, bânnè sè nambâna pegghel. Conto, enga' ajunan ka hadis bâdâ orèng matè rèng 99, pas atanya ka sèttong kèyaè, "Kèyaè, kaulâ matè'è 99 orèng. Ra-kèra mon kaulâ atobhât bâ' ètarèma?" "Iyâ ta' kèra, jâ'. Mandhâ dhusa rèng matè rèng 99." Karna tersinggung, èpatè'è sakalè, Pak, bân kèyaèna nèka. Dhâddhi mèkkè ajâwâb bân aparèng paènga'an, palogis kèya, kèr-pèkkèr. Jhâ' sampè' kalabân cara maènga' orèng justru sajân dhâddhi jhâuna. Jangan. Mèlana pas, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Mon maènga' bâ'en kalabân hikmah. Napa hikmah panèka? Hikmah panèka kalabân pangaonèngan sè orèng bisa terpancing kaangghuy ikut. Mon bisa dengan cara yang menyentuh, dengan hadis, dengan Al-Qur'an, dengan filsafat misalnya, iyâ, pamaso' akal paènga'anna bâ'en jârèya. Padâ bân ghellâ' kaulâ bâdâ bhindhârâ buru. Buru kabur dâri pesantren. Kabur dâri pesantren. Alasanna ta' pernah, Pak. Èyaterraghi bân rèng seppona polè. Ta' langkong ka'dinto, ka'dinto ca'èpon kabur. Nyo'on sapora'aghi budhu abdhina. Patoju' bân, mayu, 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 mayu. Bâ'en rèya arapa ma' buru? Terro abinèyan? Bhunten. Enjâ' mon jhâ' terro abinèyan, bâ'en rè lalakè'. Ta' sala jhâ' rèng terro abinèyan. Mayu pabinèna bân ko', mon jhâ' la bâdâ. Makè rèng seppona ta' ngèdinè, mayu engko' sè anu. Bâdâ rèng seppona jâ. Ètanya'aghi pon kaulâ ka rèng seppona. Ra-kèra mon mènta binè, èpabinè napa bhunten bân sampèyan? Ampon, kè siap èpabinè. Mayu mara, mon jâ abinè. Bhunten. Mè' kèng pola atokar bân kancana, mayu olok jâ' sapa kancana sè nokarè ka bâ'na. Bhunten, tadâ'. Dhâddhi bâ'na rè arapa ma' buru? Ta' pernah. Orèng sapa sè pernah, Cong? Rèng seppona bâ'na nemmen bhâko rowa, bânnè kèng karna lebur. Adâ' rèng lebur nemmen bhâko. Ajemmor, Cong. Sapa lebur nyèram? Bâdâ pabeca'an lebur mèca'è? Adâ'. Bâdâ dhâghâng lebur noghuwi toko? Adâ'. Jâ' sakèng ta' osa dhâghâng ollè pèssè, anapa ma' osa noghuwi toko? Dhâddhi santrè jâ' ta' nyaman ka èbhâr. Maso' kantor, bâdâ sè lebur maso' ka kantor. Kemma lebur maso' ka kantor bân libur. Nah, neng è dhunnya panèka jâ' tadâ' sè seddheng. Kaulâ parèng onèng, ayo mara. Apa menurut bâ'na alako rèya lebbi nyaman? Mayu. Mayu ta' arapa jâ. Dina mayu, arèya engko' bânnè aghi-ghirâ ka bâ'na. Apa menurut bâ'na alako nyarè pèssè rè lebbi nyaman? Ayo, mara engko' malakowa. Aya' pong-pong tokang bhuto bhântowan. Èbâjârâ bân ko' 150.000 bân dhâddhi panjhâk. Ko' terro tao lar-kellar ngatengngana neggu' landhu' jârèya ghân dimma. Dhâddhi èrèken rèng seppona bân bâ'na sè alako ro kèng karna lebur. Enjâ', Cong, aro ollèna jâ-kajâ. Iyâ bâriyâ kèya bâ'na neng è pondhuk. Bân mon mènta pernah neng è pondhuk, iyâ ta' bisa jâ. Kaulâ molaè mondhuk sampè' mangkèn ta' pernah. Jâ' pèra' sampè' mangkèn, ghân ambuna ghân abinè paghi', ta' kèra pernah neng è pondhuk, bân. Sapa sè pernah neng è pondhuk? Sè laèn amaèn game, bâ'na amaèn kètab. Sè laèn nèngghu orkes, bâ'na bhâjâng witir. Masana sè laèn wa' bâdâ neng è taman bunga, bâ'na bâdâ neng è masjid. Ma' èpaperna'a bâ'na sètan, gara-gara bâ'na mondhuk rèng seppona 24 jam ta' pegghâ' ghânjhârân. Èdina bân sètan, mè' tidak mungkin. Dhâddhi, Cong, pèkkèr, jârèya murni ollèna napso bâ'na. Pèkkèrra bâ'na rowa abhânta, jâ' sakèng engko' bâdâ neng è lowar, engko' bebas neggu' HP, engko' bebas keluar malem, engko' bebas menentukan hidupku sendiri. Jârèya can bâ'na bhâghus. Can bâ'na tapè pèra'. Iyâ, mayu. Ayo, mara. Apa sè kèra pernah bâ'na? Ayo, tentukan satu saja. Sè kèra bâ'na pas ta' obâ polè. Alakowa. Bhunten, ghi. Enjâ', engko' ta' terro, jâ', bâ'na rèng neng è pondhuk kèng karna èpaksa rèng laèn. Engko' ta' terro, jâ'. Apa jâ' bâ'na la rajâ? Mayu, mara. Bâ'na terrosa alako, apa terrosa asakola, rèya? Bhungkana asakola abdhina. Iyâ, mayu pasang, Ju, seragamma, mayu pasang. Abâli, Bapa', ka pondhuk. Dhâddhi lakar usaha nga' nèka, manabi maènga' panèka, kaulâ cè' bisana, Pa'. Bâ'na ta' èkèr-pèkkèr, sè la-la èkèrèm ta' adâ' parlona, dâ'. Mon jhâ' ta' pernah, ghi pagghun ta' pernah, jhâ' ghân bilâ bhâi pagghun ta' kèra pernah, Pa'. Bâ'na èkèrèma 100.000 saarè bân ko', Cong. Ta' bisa, ta', mon jhâ' bâgiyâna ta' pernah, ghi pagghun ta' pernah. Pangajiân panèka, sèra sè lebur? Jârèya, bâdâ sè lebur ka pangajiân. Sebetulnya sè èkaleburi bânnè ju'-toju'na bân ngajhina, Pa'. Bilâ maso' ka akal bân dhâddhi maso'an ka ghuru sè dhâddhi lebur. Mon mangkadhâ dhâri compo', adâ' sè lebur, adâ'? Adâ' sama sekali, tadâ'. Adâ' sè lebur, adâ'. Mèlana can Ghustè Kanjeng Nabi, "Ayo, badiru bil a'mal." Jhâ' ghi' dâ-tondâ. Kadhâng napso ngoca', "Ellu' ghâllu." Anèka kadhâng. Andi' pèssè 1.000, la 1.000. Dinah pèra' sè ngantos lagghuna mè' bâdâ 5.000. Dinah lagghuna mon bâdâ 5.000 bâgi 5.000-na, samangkèn 1.000, ontallaghi 1.000-na. Kè mon pon jhâ' rèng 20-an pèra', jhâ' rèng endâ' kèya ka 20-an, ghuru, Pa'. Bânnè pèra' endâ' ka 2.000, ka 50 endâ', ghuru. 100.000 endâ'. Dhâddhi jhâ' ngantos pèssè kènè'. Karna amal katon bilâ sè abâdâ cantèng, ghuru, katon ajhângnga pèssè kènè'. Dhâddhi mon andi' pèssè 15.000, sè ècabbhur 5.000. Mon andi' pèssè 22.000, sè èsabâ' 2.000. Andi' 116.000, sè èsabâ' 1.000. Karna tergantung sè nè'-kènè'an, ghi. Bânnè tergantung lagi. Èngghi, Pak. Anèka orèng bilâ kalkulasina dhunnya. Èngghi, tapè bâdâ orèng sè jhât ongghu-ongghu panèka. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sè bhâkal ngaollè kabhâghusân sè palèng bânnya' bân samporna, sè palèng èkasennengngè sè èkasadhâka. 100, 50, 20, 10, 5.000. Ah, karè mèlè nèka. Sè ka'emma sè palèng èkasennengngè, ghi. Sè palèng èkasennengngè sè ka'emma. Mon bângal sè palèng èkasennengngè sè èkasadhâka, anèka berarti dâpa' ka iman sè samporna nèka, Pak. Lakar jhât padâ ngalènyer, Pak, ghârâsana kan. Bisa bhâreng. Mon sè ngollèya Soekarno Hatta kènè jhât cè' malarat. Lakar jhât sè aghâbây pèssè jhât cè' pènter kèya. Kapitan Pattimura pas èsabâ' ka sè 1.000. Ghuru kan ghi' modâ perjuangan, ghuru, Pak. Ghi' belum merdeka, kapitan. Ghuru pahlawan pra kemerdekaan, ghuru. Tapè bilâ Soekarno Hatta, proklamator, èsabâ' sè 100.000. Andi' ma'na merdeka. Dhâddhi, mon pon aèssè Soekarno Hatta dompet, merdeka, pon, Pak. Ajhâlânna ta' patè mangmang, ta'? Ta' patè mangmang, ta'? Kèng mon aèssè lambâ' sè adheng-ngodheng, ghuru, makè asorbanan, 5.000, ghuru, Pak. Katon makè mangkadhâ ka ka'emmè, pèkkèr duka, "Ya Allah, cokop." Ngèrèng ampon. Dhika, bellun tanto kaulâ panèka bisa makalowar Soekarno Hatta, bhunten. Ghi bisa jadi ghi' èokor bâdâ tadâ'na pèssè kènè'. Kèng sanèka. Orèng sè jhât ongghuwân ongghu karna Allah, èpalodhâng dhâdhâna kaangghuy makalowar Soekarno Hatta. Ongghu panèka. Mon kaulâ bân sampèyan ghi' kellar jâ-kajâ makalowar Soekarno Hatta ghânèka. Padahal Kapitan Pattimura bâdâ. Ghânèka jelas kaulâ bân ajunan orèng èkanèserrè ongghu bân Allah. Bânnè kèng polana imanna abâ', Pak. Bânnè kèng polana èlmona abâ'. Kèng jelas kaulâ bân sampèyan èkanèserrè bân Ghustè Allah. Saka'dinto ponapa sè bisa èatorraghi. Mandhâr-mandhâr èpapangghi parpangghiyân-parpangghiyân sè laèn sè lebbi samporna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.